agama reuloh, meunyoe kehidupan juga reuloh. Kehidupan reuloh, meunyoe agama reuloh. Dua-dua jih saling memperbaiki dan saling memperkuat. Maka lam doa, dia meudoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Ya Allah, neubri lôn hasanah di dunia dan hasanah di akhirat. Bahagia dan sukses di dunia, juga bahagia dan sukses di akhirat. Uroe nyoe umat Islam dalam abad ke-21 sangat berbeda jauh kondisi dengan umat Islam di generasi awal. Sidroe profesor Pakistan di tahun 80-an geujak meusaboh donya teumpat nanggroe-nanggroe nyang mayoritas ureuëng Islam. Geukalon pakiban keuhidupan ureuëng Islam, rot sisi dunia jih dan rot sisi agama jih. Dua-dua jih leumoh. Generasi awal Islam, generasi yang mewarnai dunia. Generasi pengukir sejarah dan pemimpin dunia. Kemudian berhadapan dengan masa penjajahan, di mana nanggroe-nanggroe Islam dijajah. Timur Tengah dijajah. Asia Tenggara dijajah. Umat Islam bangkit menghadapi penjajahan. Setelah masa penjajahan berakhir, rupanya umat Islam tetap terjajah dalam penjajahan gaya baru. Nyoe nyang terjadi dudoe. Nanggroe-nanggroe umat Islam dalam jajahan gaya baru. Pakon? Karena umat Islam di dalam kelemahan. Na padub boh kelemahan watée geupareksa mandum nanggroe-nanggroe Islam nyang mayoritas umat Islam. Ha. Geupeugah penelitian, pertama, krisis ilmu pengetahuan. Kalah bersaing dalam ilmu pengetahuan dengan bangsa-bangsa laén nyang non-muslim. Beda ngon generasi awal Islam, nyan generasi Golden Age, masa keemasan. Di mana meunyoe para sahabat nyoe, meunyoe tabaca sejarah geografi sahabat, seumangat geuhnyan keu iéleumé, meunyoe na geupiôh dari jak WC teuka. Cit hawa keu iéleumé, keucanduan ilmu. Ureuëng keucanduan nyan hana teuoh nyan. Hai tem teungeut geuh gara-gara nyan, nyoe ureuëng candu. Geu ureuëng candu nonton bola. Ada duek hék uroe, meunyoe na bola malam, teutap ék geumeujaga. Tapi meunyoe tajok Quran, langsung teungoh geujaga teungeut geuh. Ha, pakon? Memang keucanduan. Rasulullah mampu neugiring, neudidik sahabat menjadi pencandu ilmu. Sehingga nyang beurokon tukang rabe-rabe kaméng, tukang rabe-rabe unta, nyang lahé lam perkemahan hana rumah tetap, berubah menjadi pemimpin-pemimpin dunia dan pengukir sejarah. Lewat semangat ilmu pengetahuan nyang neudidik lé Rasulullah. Neudidik lé Rasulullah ilmu Islam, ilmu agama. Tetapi takalon lam Islam, macam para ahli hadir. Macam. Sehingga Imam Al-Ghazali sendiri, ha, di dalam kitabnya menulis, geupeugah, ya. Jadi nyang geujalani perjalanan ilmu sehingga geujalani geumita ilmu keu lé deungon geubeuet, yaitu lewat suluk dan tarekat sufi. Geupeugah, lôn meunyoe lôn lanjutkan, lôn peuturot, ha, lôn meurunoe, nyan busoe nyan ék lôn peupo u langét, ipo u langét. Sigohlom na pesawat terbang. Tetapi, ilmu agama untuk akhirat lôn jauh lebih penting ditinggalkan ata nyan. Dibnan kekuatan ilmu pengetahuan. Artinya geupeudeuh bak Allah geuh meunyoe geuneuk terjun rot noe, geupeugah beusoe po lagèe. Nyan gohlom na pesawat bahasanya. Tulisan Al-Ghazali trok uroe nyoe mantong na. Nyang ureueng Islam kadang-kadang hana geuteupeue. Takalon teuk ahli kesehatan semacam Ibnu Sina. Lahir dari Islam, pat geumeurdong. Mandum bersumber dari ilmu Al-Quran. Lewat kajian. Macam profesi hadir. Nyang keujeuet, peugah pertama cinta ilmu. Lheueh nyan beramal dengan ilmu. Nabi neupeugah, "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Soe nyang beramal dengan peue nyang ka jiteupeue, akan neupeuteupeue ata nyang gohlom jiteupeue. Ha, deungon taamal nyan akan meutamah ileumèe. Tapi meunyoe ileumèe hana taamal, jangankan meutamah, hantom kana gadôh. Bila ureueng tanyong, "Hai, pakon lé siat gadôh ileumèe, siat han teuho lé ileumèe." Keu ata nyang kana hana amai. Hi gadôh jih. Watèe hana taamal gadôh keudroe, hana tathèe, hana tatujan pih gadôh. Watèe taéh mantong, watèe tabeudôh éh ka hana lé. Ka hana tinggai lé. Beuklam watèe bak lheueh beuet jeuet mantong. Lheueh tapeudom simalam ka hana teuho lé. Lheueh pat rhot, ipeupeue lam lumpoe lé. Ha. Nyang keumeunan ileumèe. Pertama, krisis ilmu pengetahuan. Yang kedua, krisis akidah dan keimanan. Gagal akidah. Sehingga takalon le that ureueng Islam menjadi ureueng nyang putus asa, hilang semangat lam udeb. Gampang melakukan sesuatu yang bertentangan dengan iman. Le lam aneuk-aneuk ureueng Islam lam nanggroe Islam. Karena kecewa, bunuh diri. Nyan gagal akidah. Ipike jih deungon ipoh droe selesai masalah. Jadi, ka le kejadian, malah sering taeu bak media, na sidroe aneuk inong ngon aneuk agam, imumat jaroe dua, iéh bak ren itapui, sehingga ipupih lé tapui. Maté. Teuceurita rupa jih jih karena han geubi meukawen dua lé ureueng chik. Hana setuju ureueng chik jih meukawen dua. Karena memang jih brat that cinta, imita solusi bunuh diri bersama. Pakon, ijih pike watèe maté selesai masalah. Ipike watèe maté nyan jih akan sama-sama dua ilom. Padahai meukleh-meukleh. Óh lheueh nyan maté di luar iman karena bunuh diri. Nyan lheueh maté langsung menyesal. Nyoe pakon? Karena gagal akidah. Di saat na masalah lam kehidupan, mencari solusi-solusi dengan cara yang salah. Karena han sép ileumèe. Teuh hana teuho tajô akan menghalalkan segala cara. Susah bak mita rezeki, akan geumita rezeki jeuet keu peurampok, membunuh atau menghalalkan segala cara asai rezeki beumeureumpok. Nyoe nyang terjadi. Nyoe krisis akhlak. Dan juga krisis ekonomi. Ekonomi ureueng Islam di nanggroe Islam, nanggroe subur, lam bumoe macam ata ureueng Islam, tapi watèe dudoe jeuet keu milék ureueng laén. Nyoe nyang terjadi. Mungkin nyoe geutanyoe ureueng Indonesia sit tateupeue. 70% péng nyan, péng nyang jicetak lé negara, nyan lam keh 22% non pribumi, warga negara Indonesia non pribumi dan non muslim. 30% nyang péng cetak, bèk ilèe tanoh, bèk ilèe lampôh, nyang hana bergerak. 30% nyan nyang teupeusapat lam keh ureueng Islam mandum-mandum, nyang 98%, nyang keu 30% nyan ramé-ramé. Ramé-ramé. Pakon? krisis ekonomi. Kana lam keuleumahan. Watée tapareksa-pareksa, peue seubab lagée nyan? Seubeuna jih meunyoe tanyoe tapareksa lam Al-Qur'an, tareumpok sabab jih. Mandum ata Allah peugah, tareumpok. Peue peugah lé Allah lam Al-Qur'an? "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna 'alaihim barakatim minas samawati wal ard." Seandai jih asoe saboh nanggroe nyoe beriman dan bertakwa kepada Allah, sungguh kamoe buka pintoe langét, beureukat dari langét itreun keunoe bumoe dan ata dalam bumoe iteubiet u luwa. Tapi syarat beriman dan bertakwa. Keberkatan trok dari langét dan bumoe. Tetapi, seubalek jih, hana ingin mengikuti Rasulullah, mengikuti Islam. Maka, seubalek jih gadôh keberkatan. Uroe nyoe umat Islam kon karena Islam hana maju, tetapi karena umat Islam meninggalkan Islam. Boh inoe i Aceh tu. Ci na pareksa. Soe le ureuëng jak u meuseujid watée uroe Jumat ngon ureuëng hana. Bék lé seumayang limong watée lé. Seumayang saboh Jumat tiga. Kira-kira, ci bileueng nyang trok u meuseujid, na trok 50%? Ada dah trok 50%. Ilôn ka lheueh lôn cuba peugét survei pura-pura. Jadi, na masjid, lheueh nyan gampông nyang tasli u masjid nyan, na DPT, ureuëng nyang ka na hak memilih watée pemilu. Watée tabileueng, nyoe na ureuëng 1000 droe, na trok u meuseujid, hana trok 300 droe. Nyan bék ilée aneuk miet nyan. Ha, nyang ka memilih, hana trok. Peue sabab? Watée tapareksa, na nyang hana tuoh seumayang. Hana geutuoh seumayang. Hana geutuoh baca seumayang. Nyoe geuneuk dong, peue geudong, peue geukheun, hana geuteupeue kheun, meuhana deuh jak seumayang. Ladôm meunoe dari manyak kon hantom jak u meuseujid. Ureuëng chik hantom mé ganyang bak meuseujid, hantom yue jak, sehingga ka rayeuk hana jak u meuseujid. Watée rayeuk teuh geuneuk jak meumalée geuteuk. Hai teuh geujak u meuseujid, saman saboh u meuseujid, kalon ganyang jak u meuseujid. Ha, hana cara. Sehingga na ureuëng nyang taubat untuk geujak u meuseujid, payah tamé u meuseujid u luwa keudeh. Han geujak jak u meuseujid droe, ituri lé ureuëng, hantom jak, koi kheun teuh, ho beureukat, na leumah-leumah. Kan meuri jak u meuseujid malée. Ladôm watée ka hawa geuneuk jak, tatanyong pakon neujak malée. Malée bak jak u meuseujid. Takot singoh teutrok uroe akhirat. Pakon tamong lam syeuruga droe, malée tamong syeuruga. Tamong lam nuraka mantong. Nuraka na malée tamong. Syeuruga malée. Jadi nyoe-nyoe persoalan. Sehingga uroe nyoe nyang jeuet keu masalah, persentase gagal ilmu fardhu ain nyoe leubeh jai ketimbang nyang glah ilmu fardhu ain. Peue sabab? Islam tidak terurus dengan baik. Meunyoe jameun di Aceh, nyoe khusos nyoe masa kerajaan nyoe di Aceh. Saat Aceh salah satu dari limong boh negara superpower dunia. Pendidikan ureuëng Aceh cuma lhée boh lembaga sagai. Dayah, madrasah, rangkang. Ikheun teungku rangkang dah. Lhée boh sagai. Tapi Ureuëng Aceh jameun hebat. Ekonomi ureuëng Aceh hayeue sampai Turki luwa nanggroe. Hubungan dagang. Pertahanan dan teknologi ureuëng Aceh pih kuat. Untuk masa nyan, kapai prang ureuëng Aceh seb jai. Óh lheueh nyan, di saat nanggroe Pahang nyoe dikuasai lé Portugis, dikuasai lé ureuëng-ureuëng non-muslim, ureuëng Aceh bangkit keunoe, jak bantu untuk peucrok bék sampai dikuasai lé gob. Sehingga ureuëng Aceh kuasai hana geubiarkan saudara seiman, seagama dikuasai lé non-muslim. Tetapi bangkit ureuëng Aceh jak peuseulamat kuasai gobnyan, hai trok nanggroe Pahang. Sehingga ureuëng Aceh le meuninggai. Bak peuteun-peuteun, bak peuseulamat nanggroe ureuëng Islam laén keu nanggroe droe tok. Dan ureuëng inong Aceh jameun, asai geumeulahé aneuëk, geupeusiap meujadi peujuang. Ureuëng Aceh jameun, asai nyan aneuëk gobnyan nyang geuharapkan aneuëk lôn peujuang. Meukeujeuet watée geuayeuen aneuëk, keunan cak ié ureuëng Aceh. Do keududai dang, seulayang blang putôh taloe. Watée rayeuk banta seudang, jak bantu prang luwa nanggroe. Nyan kheun mak watée aneuëk. Mak aneuëk teubiet prang. Tapi nyoe uroe nyoe kon meunan. Payah laén, payah meucai. Geumeucai, geumeunyeusal até rayeuk. Ha, roh mantong manyak lôn hira satöh, óh rayeuk gadôh aneuëk keubah ma. Watée banyak geuhira satöh, geupeusumanoe. Watée ka rayeuk ka gadôh i keubah ma. Hai keubah deuk i. Peue sabab? Karena nanggroe teumpat tinggai hana terurus deungon baik. Nyoe meunan. Boh droe nyoe ka tinggai di Malaysia. Meunyoe neukalon tanoh Malaysia pat kureueng ngon gét ngon tanoh nyoe. Cuma karena inoe gét terurus awai, menjadi solusi. Tapi karena hana gét terurus, hanjeuet menjadi masalah. Peue sabab? Karena ureuëng Islam ka geukeubah Islam. Meunyoe lôn boh cuntoh sabe, kafe, peue keuh, guda mé gapeue ka diikot guda mé sira bak bloh lam krueng. Jadi guda, na dua boh guda, teurueng i saboh sira, saboh gapeue. Bak jak meukaleueng deungon krueng hana tutoe. Jadi guda nyan ka jijak treun ié, ié lhok that. Dudoe guda mé sira beuhe, bitreun laju jih. Watée treun maken phui ka keunong ié sira, keunong ié meueng ka jeuet keu ié ju. Maken treun maken phui, maken treun maken phui aju-aju. Trok keudeh bai teungoh meutamah retek-retek roe ka soe, geuh hana geuhon teupeu lé. Ié lé guda mé gapeue. Mampui timi tatreun lam ié. Itreun laju ié. Ié hana teuingat bahwa gapeue ngon sira beda jih. Meunyoe gapeue watée keunong ié meutamah geuhon. Ipike jih gapeue nyan lagée sira, jeuet bloh lam ié. Ibloh aju. Watée ibloh, watée ibloh, mungken geuhon laju, ibloh laju, geuhon laju. Hana trok bak teungoh hai meulangue lé. Pakon ka meutamah geuhon. Tinggai jih ngop hinan lam krueng maté. Meunan cit, ureuëng Islam watée geukalon kafé, roh geuikot kafé. Geuneuk peusaban-saban droe ngon kafé. Padahai hana saban, ateueh rueng geutanyoe iman. Meunyoe taikot gob, meumasalah. Tanyoe harôh ikot droe, keudroe-keudroe. Harôh jadi diri sendiri, harôh jaga jati diri. Maka meureuloh teuk. Reuloh bak ikot-ikot gob. Bak meuron-ron ikot gob. Padahai ateueh rueng geutanyoe berbeda. Nyang peugét geutanyoe ureuëng meuiman Allah. Nyang peugét kafé nyan kafé, Allah cit. Tanyoe han tasyukuri ka geubri nikmat lé Allah agama. Maka hinan jeuet keu masalah. Meunyoe tapeusaban droe ngon kafé, nyan akan jeuet malapetaka. Arti keubah Islam. Maka dalam hal nyan, peue sabab Islam nyoe gagal? Phon ilée gagal iéleumé Islam. Jameun geudidik ureuëng lembaga lhée boh bunoe ata ureuëng Aceh jameun, nyoe mandum di bawah ulama. Dan geudidik lam konsep Islam, iéleumé peureulée ain, iéleumé peureulée kifayah. Iéleumé peureulée kifayah nyan kon masalah meuratéb tok. Untuk kemaslahatan kehidupan juga iéleumé peureulée kifayah lam Islam. Ureuëng Islam harus sehat. Maka wajéb beuna lam ureuëng Islam doktor. Nyoe jameun geukheun tabib nyang mampu mengcover ureuëng Islam nyang sakét untuk mampu geupeupuléh. Meunyoe han sép ureuëng, payah tamah ureuëng. Meunyoe hana ureuëng, mandum meudosa. Meunyoe han sép, mandum meudosa. Watée ka sép, barô glah dosa mandum-mandum. Ekonomi lagée nyan cit. Jadi geudidik iéleumé nyoe, iéleumé Islam nyoe peureulée ain, peureulée kifayah. Dudoe trok, trok sanak hagrée. Ya, nyan donya. Ha, donya. Jih akhirat. Ha, nyang urusan agama, nyan jih urusan donya. Nyoe donya, hana urusan agama, ipeumeuklé-meuklé. Akhé jih peue? Trok bak pendidikan peumeuklé teuh. Sehingga uroe nyoe pendidikan yang dikelola dengan bermacam péng dum, anggaran yang cukup le, tetapi tuntutan Allah untuk Islam hana selesai. Dan nyoe ka tajok aneuk teuh SD, SMP, SMA, tapi hana glah iéleumé peureulée ain. S1, S2, tetap peureulée ain hana glah ngon ata nyan. Meunyoe na item peuglah keurôi, ka keuh glah. Malah kadang ka 10 boh glah tajok sikula meukeurôi han glah. Karena hana glah iéleumé peureulée ain. Ujong buet peue? Keu donya tan, keu akhirat hana. Karena lheueh nyan harab beu iteurimong keureuja. Iteurimong kantô, nyang kana hana meuho tajok, nyang laén teungoh trok. Keunoe leubuet pun lagée keureungok kurungkong keunong tujoh teuh. Asai ka tamat sikula, ka susah keuh? Pakon susah? Kon susah hana tamat, susah pat keureuja. Muwoe-woe lagée kurungkong keunong tujoh hana meuho umpung kana. Peue kurungkong nyang ateueh jalan tu, pat jih umpung hana meuho, teuta umpung hana, hana umpat di rueng. Nyang keu meunoe hana lé peuluang. Nyoe keuh nyang teujadi. Lheueh nyan pendidikan nyan pun bermasalah. Ka jeuet lah ka hana akhirat ka saboh masalah, keu donya pih tan. Sehingga uroe nyoe keu leubuet trok bak ureuëng sakét payah jak keunoe Malaysia. Ya geuh ureuëng kabur, ya geuh nyoe gak peuubat ideh, ya keu buta. Ka geuharab puléh, ya keu buta. Barokon kabur. Watée ilée peuubat ka buta. Karena masalah. Masalah phon ilée bak didik ilée ureuëng phon ilée. Kon ureuëng carông ipersiapkan untuk ata nyan, ureuëng le péng. Sehingga ureuëng kaya dak beubangai lewat. Mat aneuk ureuëng kaya. Beu-o keuna bajih. Geujak hana gét peulayanan dudoe. Óh lheueh nyan han sép carông. Nyang gasien hana péng. Adak beucarông hana lewat. Padahai lam agama han jeuet meunan. Dosa. Han jeuet, wusidal amru ila ghairi ahli. Nyan mandum hana mumat ngon agama. Karena gadôh akhlak, ya, ibu. Kon sesuai pendidikan jih lagée agama. Sehingga uroe nyoe, untuk Islam nyoe, ka keuh payah tameuleueh-leueh sampai keudroe teuh. Sistem leumoh menangani Islam, padahai pemimpin ureuëng Islam, rakyat ureuëng Islam. Lam pendidikan, gurée ureuëng Islam, aneuk murid ureuëng Islam, dan aneuk ureuëng Islam. Tetapi konsep pendidikan jih han sesuai ngon Islam. Dengan alasan meunyoe pendidikan Islam hana maju, padahai gak peugah hana maju, hana geutu'oh lom Islam. Karena hana muphom Islam. Aduh, peugah nyoe, nyoe syariat nyoe han maju. Uroe nyoe le wisata u Aceh mantong uroe nyoe, le wisata u Aceh karena syariat. Padahai syariat meunan-meunan mantong. Baik deungoe-deungoe syariat, sehingga Hai pesawat AirAsia ka meutamah laju-laju keudeh penerbangan kan. Beurah kon, nanti trok ureueng laén beukah nyoe tapeudong syariat nyoe han maju deh, hana wisatawan, hana investor. Alèh pakriban seumiké error ulèe. Hana jalan. Peue sabab meunan? Bermasalah. Karena jiôh ngon agama. Ha. Karena ureueng jiôh ngon agama hana haleue hareuem, menghalalkan segala cara. Watèe ureueng hana haleue hareuem, menghalalkan segala cara, cenderung zalim. Maka uroe nyoe lôn alhamdulillah, pakon keu jeuet lôn jak lagèe nyoe. Nyoe malam nyoe beuet bak lôn peue beuet lah siat. Hai 10 minèt, 60 minèt peue beuet. Gob thon-thon beuet hai tem malém. Pajan malém 60 minèt. Tapi kon nyan persoalan, nyang terharu lôn ureueng droeneuh. Keu jeuet lôn tem jak. Hai peugah majlis taklim tu, bukan keu dimudikan lagèe majlis taklim lôn tem jak. Maka lôn istirahat-istirahat keudroe lôn. Tapi lôn nyoe kalau wajah-wajah pecinta ilmu nyoe terharu lôn. Lôn kagum. Karena meunoe nyang galak keu ileumèe nyan hana le ureueng. Meusti peugah beuet, nyan gata jalak teuh. He. Niet that ureueng beuet. Meusti bak lé peugah kok niet ureueng beuet. Nyan hireuen lôn. Sikat ka tajalak tawai kon. Meunyoe ramé ureueng beuet, nyan nyang hireuen pakon, nyan peue sabab. Ada malaikat teungoh uroe akhirat, teuh kalau ureueng tamong lam neuraka, teunang mantong. Wahai peugah si pulan jih ka rhot neuraka, peugah sabe-sabe malaikat keuh. Beurah that. Kèe ka jameun ka tajalak aku. Nyan pih, ya peugah bak gob. Leupah ka peugah tadi, dak tahu ka kuteupeu jih jameun ka teukolan jih donya si. Ka tajalak, ya masa boh lah neuraka. Alah, alah, cen dai teupeu. Man meunyoe na ureueng rhoh lam syeuruga, ya, malaikat hireuen geuh, si jih tamong lam syeuruga. Bah, peue sabab jih tamong? Kiban cara lewat ih. Pakon kiban cara han laloi ngon donya jih, hana péng saja-saja lah ulèe. Pakiban cara jih? Nyan hireuen keu malaikat. Geujak lôn hireuen lôn keu droeneuh, neujak keunoe neumita péng, tapi hana glah-glah ngon leubeh galak lagi leubeh. Ya keu lôn nak kalon wajah-wajah nyan sagai noe, lé nyan lawa laju lalu kan. Pakon beda. Soe ureueng chik, pakiban cara sehingga droeneuh trok keunoe neujak ideh na mita péng, tetapi hana leukang cinta keu ileumèe. Nyoe seubeuna jih nyang hayeue. Oh, nyang masalah i pulan jih pane, leupah kaya hai ka. Iseumayang na, iseumayang nyan tan. Nah, hireuen tu. Nah, laén leubeh kaya lom. Ha. Makanya hal yang menguntungkan sebenarnya. Maka, ngon ileumèe nyoe sebenarnya tamulai kesuksesan. Peue sukses ileumèe lé? Karena geupeugah, tanyoe untuk mulai talahé sampai tawoe bak Allah, untuk trok u syurga, harus na lapan boh tantangan nyang harus talewati. Meulapan boh tantangan nyan han mungken talewati meunyoe hana ileumèe. Pertama, tantangan pertama, sukseskan ileumèe lé. Ileumèe fardhu ain lé phôn. Nah. Sabab meunyoe nyan hana sukses nyan hati, karena ileumèe nyan nyawöng. Nyawöng Islam. Nabi sendiri sangat mencintai ilmu. Dan neudorong watèe takalon fadilah ilmu luar biasa. Ureueng jak bak majlis ileumèe nyan, nyan pahala jih lagèe-lagèe muprang. Karena ada jameun ureueng geuprang kafé tujuan peutrok ileumèe. Meuseu ureueng ka itamong Islam, hana gak prang lé. Ka ikheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan hana prang lé. Ilôn ka kutamong Islam, nyan hana prang lé. Sabab nyang ka tamong Islam, nyan ka jak mita ileumèe teuh. Tujuan watèe ka itamong Islam, geubri ileumèe. Ka jak hawai apoh-apoh ureueng. Teurimong ileumèe, selesai. Phôn ilèe ileumèe tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Teuntang iman. Iteurimong, hana prang lé. Uroe nyoe, ata tujuan nyoe keuh inti dalam Islam, pertama ileumèe, nyoe keuh nyang teungoh tapeubuet, maka peugah le that pahala tanyoe mita ileumèe. Duek mantong peugah, na pahala. Nyan gohlom tamai. Nah, nyan tantangan phôn. Tantangan nyang keudua, komitmen untuk tajadikan Islam sebagai kehidupan. Nyang geukheun deungon taubat. Harus sukses taubat. Cuman untuk peutaubat kan beuna ileumèe teuntang taubat cit. Beuteu'oh beda, piôh peubuet maksiet ngon taubat. Ladôm pike meunoe, ya, até hana lé peubuet maksiet ka taubat. Piôh peubuet maksiet hana tamah dosa, tapi keu taubat. Taubat dengan meninggalkan maksiat itu berbeda. Memang ureuëng nyang taubat pasti meninggalkan maksiat. Orang yang meninggalkan maksiat belum tentu taubat. Maka taubat nyan beuna ileumèe droe teuntang taubat. Nyan pintoe pertama. Nyan tantangan nyang keudua. Nyan beuet. Ya, kiban cara taubat. Oh, sidroe keubeue, oh, ku taubat nyoe, ha, sinoe. Le that rancangan mantong. Le that perencanaan nyoe, nyoe bit tataubat ka keuh ada buat ateueh nyan. Meunoe mantong. Meuseu brat that. Brat that. Itu mah ulèe meunan ka. Takot bateue program tu. Nak beuet-beuet bak taubat je mantong. Beuet-beuet je ilèe, singoh kadang-kadang meunoe. Trok watèe taneuk taubat, ka meu'oh taubat. Ha, bèk lagèe keurungkong dukon tujoh bunoe. Teukeuneuek woe lampu ka hana paruh ureueng pun, ngandeuh-andeuh rot ueh geuh. Hana ileumèe kan geuh buta geuh. Geujak ureueng nyang na ileumèe nyoe hana rugoe jih. Teukeudi salah-salah meuwoe-woe. Deuh darat. Nyoe keuh tanyoe meunyoe hana ileumèe, ka leupah meulangue teungoh laôt, nyan han deuh darat. Han deuh darat. Pakon han teungoh darat? Hana kuteupat darat. Han geuteupat darat keuh, han geuteungoh darat, darat hana geuteupat. Pakon? Hana ngon kalon. Seupôt. Hana lampu. Maka peureulèe ileumèe mangat deuh darat. Ha, nyang bèk meunoe, sidroe hana kutobat lé, hana beuet-beuet jih lé. Ha, enteuk meu'oh keudroe, bak tabeuet-beuet, tabeuet-beuet, enteuk ka meu'oh keudroe. Ha, ka hase bandum cok seubahagian. Nyan tantangan nyang keudua. Nyan peureulèe beuet. Beuet bak tobat, kiban cara tobat beuet lé. Nyang keulhèe. Ha. Tantangan nyang keulhèe, nyoe geukumpolkan lé Al-Ghazali peuet boh macam lam tantangan nyang keulhèe. Nyan pih beusukses teulewati. Peurtama, tanyoe nyoe udép lam donya beuh. Donya nyoe jai that godaan. Macam keindahan takalon ureueng nyoe, takalon ureueng jih. Takalon ureueng leubeh tari bak tanyoe, takalon ureueng leubeh kaya bak tanyoe, takalon rumoh gobnyan leubeh gèt bak tanyoe, takalon keundaraan gobnyan leubeh gèt bak tanyoe. Hawa tanyoe beulagèe nyan. Nyang meunan? Dak jeuet lôn lagèe nyan, dak jeuet lôn lagèe jih. Pokok jih tajangak u ateueh saja-saja. U ateueh saja-saja, nyan saja-saja. Geujeuet lam ulèe teuh, péng saja-saja lam ulèe teuh. Nyai tanyoe meunyoe ka lam ulèe teuh tok péng nyan can nyoe mah. Hai nyoe keu can laba, can rugoe. Dua puluh can. Ha. Nyoe keu can sukses, can gagal. Ka jeuet kadang-kadang. Sukses tanyoe tarumpok harta dunia, i dunia nyoe. Tapi gara-gara harta nyan tanyoe tamong lam neuraka. Peue lam ngon menghalalkan segala cara. Bak tapeukaya droe teungoh ata hareuem. Dudoe, peukaya droe ata hareuem. Kôb jai ka ata hareuem. Man dudoe tatanyong ho neumé harta nyan. Hai tapajoh, meusahan habéh pajoh. Hai tinggai inoe. Keu watèe tuha teuh singoh, kadang sakét-sakét, meuseu maté aju kiban. Hai meunyoe maté aju, harta tinggai inoe, dosa kan tapuwoe keudeh. Nyan nyang meulah that. Hék tamita harta inoe ngon dosa, ka kaya teuh. Dudoe, harta keubah inoe dosa puwoe keudeh. Han meulah. Ka pakon keuneuk lam nuraka gara-gara dosa. Pakon gara-gara dosa, bak kumita raseuki. Man raseuki nyan pat inoe, ideh. Ho ka ideh, ka iweuek-weuek ideh, meudatu ho tan lé geujameue ideh donya. Oh, gara-gara harta nyang hana meuho jih, uroe nyoe tinggai dosa nyang cukup meuho uroe nyoe. Nyan kan bahaya sih. Pakon han sép ileumèe, rasa takut. Seakan-akan tanyoe hina meunyoe hana harta. Seakan-akan meunyoe hana harta bagaih keumah teuh. Padahai kon, kadang-kadang bagaih maté ureueng le harta, karena ureueng le harta eumpeuen le. Kan? Hai peuen mangat-mangat ék geubloe, ék geupajoh sabe-sabe. Mai ureuëng hana péng, peue hana mangat, wagoe saboh pajoh ka ék geupajoh lé. Nyoe hasil-hasil survei medis dunia. Ikalon ada sekian persen ureuëng troe leubeh bagaih maté ngon ureuëng le kayém deuk. Ureuëng nyang kayém troe leubeh bagaih maté ngon ureuëng kayém deuk. Rupa jih hana peue-peue deuk nyan leubeh teulat maté teuh. Hayo. Ha, memang kadang-kadang ureuëng deuk teukalon bapo-bapo pijuet beuna kan, pijuet, bapo-bapo taeu hana treb umu. Tapi lagée sa udeb sabe-sabe teuta eu. Teuta eu mata udeb, ureuëng jih ka ho ka almarhum, ka hana lé, ka meuninggai. Kayaknya mata udeb geuh. Mata eu sa hana can nyan. I ureuëng jih seuhat tuoh keudeh dudoe, ka kolesterol, ka darah mameh, ka macam-macam tu. Ka meuninggai tu kadang. Jadi hana bahaya that nyan. Oh, tanyoe lagak that rumoh, meunyoe keuneuk hai tem teungeut han teungeut. Ih, keupeue rumoh lagak that utang dum kadang. Ka nyoe, ka lam AC teubiet reuôh teuh. Dia, ya, bila AC sijuek, dia ka meucrok-crok reuôh, pakai tinggai geuh, toh, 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 utang sabe-sabe. Sabe-sabe, toh, toh. Kiban kab aja aja, pokok jih hampa. I ureuëng hana seupôt pih hana, kan. Geujak taeu Aceh watée konflik-konflik, nyang paleng seunang keu ureuëng gasien. I ureuëng kaya, ka geudeh lam peudeh teujiang gaéh, ka geudeh lam jalo keudeh gaéh, rumoh lé geupeugét lagak-lagak, éh ka lam peudeh seukée. Pakon? Hai, inoe pih lakée péng, ideh pih lakée péng. Hana tabi péng, hana tasuek péng, suek nyawöng teuh. Keuneuk lé buet bak peuseulamat nyan, kan jitaéh rumoh lé. Lagak keudeh rumoh, botol lom, boh nyan lom. Até éh ka payah peuudeb jalo keudeh lam basi keudeh. Gru, dong ka keudeh lam bak seukée, payah, ya teutap rumoh sabe-sabe. Itanda rumoh. Jadi gara-gara nyan, makanya geupeuingat lé Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék sampai aneuëk gata bak tauroh rumoh tangga, bak tauroh harta, bék tuwoe keu Allah. Soe nyang peubuet lagée nyan, fa ulaika humul khasirun, nyan rugoe. Kiban cit, meunyoe na iéleumé, balek. Ngon aneuëk tamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Na ureuëng tamong syeuruga gara-gara aneuëk. Aneuëk nyang saleh, gét geudidik. Watée phon meuninggai, cit calon syeuruga aju. Phon, pahala han seb, dosa le. Teuta pukoh-pukoh si han seb aju. Tapi deh na aneuëk tukang lakée amphon dosa. Óh lheueh nyan na aneuëk meudoa sabe. Óh lheueh nyan na harta meuseudeukah, khanduri, pahala, hadiah keu ureuëng chik. Hana harta ngon amal. Han bahagia. Aneuëk penyelamat dari neraka. Watée dudoe-dudoe treb bak treb, ka seb, ka seb untuk tamong syeuruga. Buet soe? Buet aneuëk. Kiban geuh nyan, aneuëk geuh nyan kon meulupakan Allah, tapi ngon aneuëk geuh nyan teuingat keu Allah. Dari phon kon teuingat geuh keu Allah, maka geuusahakan apapun akan geukorbankan lé phon, aneuëk geuh nyan beuseulamat dari neuraka. Nyang keudua, pakiban cara aneuëk geuh nyan beujeuet keu asoe syeuruga. Apapun akan geulakukan. Bak sayang geuh keu aneuëk, dudoe aneuëk nyan sayang keu geuh nyan. Nyoe arti na aneuëk. Tapi nyang seubalek jih, nyang rugoe meunoe, hék ureuëng chik geumita raseuki bak pike keu aneuëk. Teutapi dudoe gara-gara aneuëk nyan geutamong neuraka. Pakon tamong neuraka? Karena status dayus. Pakon dayus? Hana didik agama keu aneuëk, hana didik akhlak keu aneuëk, hana peundidikan iéleumé agama keu aneuëk. Keu Nabi neupeugah, "Tsalatsun la yadkhulul jannah, walau shalla, walau shama, walau zakka, walau hajja." Lhée macam manusia han tamong syeuruga, walau seumayang, walau puasa, walaupun bi zakeuet, walaupun ék haji. Rajulun la yu'addibu ibnah. Orang yang tidak mengajarkan akhlak kepada anaknya, akhlak agama. Nyan dosa. Berakibat hana baik. Tetapi seubalik jih, watée na adab, kureueng-kureueng ibadat laén han bahaya, kareuna meutamah ngon aneuk. Aneuk nyan investasi seubeuna jih. Meunyoe tatu'oh peulaku, leupah, leupah pai. Meunyoe hana tu'oh peulaku, nyan ka bahaya. Ha, nyang keudua, ha, rajulun la yuhibbu ilma wa ahlah. Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé dan hana galak keu ahli iéleumé. Nyang geupeugah, han tamong syurga. Walau na geuseumbahyang, na geupuasa, na geubi jakeuet, na geuék haji, tetapi dia tidak menyintai ilmu dan tidak menyintai orang yang punya ilmu. Karena menyintai ilmu nyoe adalah keulebihan neubi lé Allah. Ha. Kadang nyoe, nyoe taneuk beuet, hai tem malém deuh. Tabeuet-beuet na, hai tem jeuet. Sehingga nyoe keuh keujadian sidroe ureuëng Badui. Sidroe ureuëng Badui, ureuëng gampông nyoe meuh, geujak bak Rasulullah. Ha. Geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, droeneuh Rasulullah, lôn ureuëng biasa." Lôn kon Rasulullah ureuëng biasa. Lôn han ék lagée droeneuh Rasulullah. Lôn beuseumpurna lagée droeneuh, beu-ék lôn beuramal lagée droeneuh, lôn han ék, lôn ureuëng biasa. Han sanggob. Tapi lôn sangat cinta keu droeneuh Rasulullah. Tapi untuk lôn ikot lôn peubuet beulagée droeneuh han ék Rasulullah. Iéleumé lôn niet. Pokok jih le keuh keukurangan-keukurangan. Man gata cinta keu lôn, lôn nyang na lam até lôn sangat cinta keu Allah dan cinta keu Rasulullah. Dudoe peue neujaweueb lé Rasulullah, "An-nasu ma'a man ahabba." Manusia beserta orang yang dicintai. Gata singoh sajan lôn lam syurga karena gata cinta keu lôn. Fadilah cinta keu Rasulullah, cinta keu ureuëng ahli keubaikan. Jadi, geutanyoe singoh uroe akhirat, beusama tanyoe ureuëng nyang tacintai. Maka ureuëng nyoe tanyoe, kira-kira singoh uroe akhirat, pat toh teuh? Ta-eu teuh soe nyang paleng tacintai uroe nyoe? Keu soe ureuëng nyang paleng galak teuh? Kadang itu nyang paleng idola teuh ahli-ahli keujahatan. Awak meunari-meunari nyang teuh ék teuh panggong, keuneuk jak manoe keudeh umoe ni jih. Pakaian. Nyan geutanyoe idola teuh. Nyan insya Allah an-nasu ma'a man ahabba. Tanyoe akan beurada sama singoh meusapat. Maka peugét lagée mulod dia, keupeue tapeugét mulod? Seubeuna jih nyang peureulée timoh rasa cinta keu Rasulullah. Fadilah cinta keu Rasulullah nyang beutateumé. Cuma nyang sayang kadang mulod tanyoe murôb pajoh bu sagai. Murôb pajoh bu. Asai mulod bu saja-saja lam ulée geuh. Hai khanduri ya gét na pahala, tapi bék nyan tok lam ulée. Peureulée beuzikir keunang Rasulullah, beuhasil rasa rindu dan cinta keu Rasulullah. Nyan ta-usaha. Cuman lam rangka nyan, nyan takhanduri teuk. Lam rangka untuk cinta Rasul, dalam rangka untuk kebaikan, maka talakukan khanduri. Tapajoh bu inan bersama, tameuseudeukah-seudeukah makanan. Lam rangka nyan, artinya lam rangka akhirat mandum. Sinoe meunoe, tapeugah nyoe, uroe nyoe, malam nyoe peue? Peugah pengajian lam rangka peue? Tapeugah jeuet lam rangka mulod. Boh ka mulod nyan lam rangka peue? Itu beu lam rangka keudeh woe bak Allah. Mandum beu lam rangka woe bak Allah. Mita rezeki dalam rangka. Kenapa mita rezeki? Dalam rangka kembali kepada Allah. Hai pajoh-pajoh bu lam rangka cinta Rasul. Nyang cinta Rasul nyan untuk na pahala. Keupeue na pahala? Karena taneuk woe bak Allah. Berarti dalam rangka woe bak Allah. Ya, ideh phon tagumbu ilai rumoh. Nyan bukan tagumbu, pakon dalam rangka woe bak Allah. Hai kiban woe bak Allah, khanduri mulod. Man pakon woe mulod dalam rangka woe bak Allah, mangat na pahala. Untuk woe keudeh bak Allah kan beuna pahala. Mengampun dosa. Ha. Jadi lam rangka woe bak Allah, peue mantong tapeubuet lam rangka woe bak Allah. Nyan meurunoe ileumèe jih. Iban cara meukat lam rangka woe bak Allah. Jak buka keudè, dalam rangka peue buka keudè? Dalam rangka woe keudè bak Allah Taala. Nyan mita ileumèe. Khusus ileumèe ata nyan. Ha. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe peue beuna? Ureueng hana tamong syurga. Rajulun fi qalbihi hasadun. Ureueng lam até na dengki, peunyakét dengki. Bèk bangga le ibadat, meunyoe i dalam na dengki. Abéh buet dengki. Nyan peureuséh meunyoe ureueng lam até dengki, peureuséh lagèe ureueng peulara manok lam geurupoh na ceurapée dalam. Musang ceurapée dalam. Nyan duek bina manok geupeulok dalam mandum buet ceurapée kuran mandum. Begitulah dengki. Hanjeuet sagai kalon seunang gob, hanjeuet sagai laba gob, hanjeuet sagai mulia gob. Pokok jih, meunyoe geukalon mulia gob nyan geukaleueng. Nyoe rayeuk gob geukaleueng, leupah yo keu rayeuk gob. Keu laba gob leupah yo. Padahai taseumike peue yo keu laba gob. Sama na bak laba gob hinan na laba tanyoe. Tapi ureueng dengki kon meunan. Bak yo keu laba gob geutheun-theun rugoe droe geuh. Bak yo keu laba gob, gadôh amai hana masalah. Asai gob bèk laba. Adak jeuet na breuh-breuh han geubloe takot. Takot laba ureueng muka breuh, toke breuh tu. Adak jeuet Honda pih bèk geubloe, keureta nyan bèk geubloe, geupeu. Nyoe tabloe nyan. Kamoe kaya jih tu. Kiban sit, tiang tapak dah. Geutem jak ngon tapak, ya keu kaya gob. Ya keu seunang gob nah. Dengki. Asai ka seunang gob ka susah geuh nyan. Ha. Nyan beupi ileumèe peunyakét dengki na. Payah mita ileumèe untuk peuubat dengki nyan. Ha. Sabab dia meunyoe taneuk peulara manok, nyan taeu teuh peunyakét-peunyakét nyang jeuet keu keunong taeuet manok beutatu'oh. Nyang peuhabéh manok nyan beutatu'oh. Ha, meuhan hana makna. Brok até. Man pakon ureueng dengki nyan hana tamong lam syeuruga? Hai na goe geuseumayang, na goe geupuasa, na geubri jakeuet. Hai na kheueh, tapi ureueng dengki nyoe, peue mantong nyang geupeubuet lé gobnyan akan menghancurkan amalan nyan. Karena dengki geumupat, geupeubrok gob. Karena dengki geuadu domba gob. Ha, geupeupaké gob. Nyan tok karena dengki. Hawa that keuhancuran ureueng laén. Hina roh geumupat, hina roh namimah. Bermacam buet dosa geulakukan adalah buet kezaliman karena didorong oleh penyakit dengki. Sehingga tapeugah até nyoe kesatuan, peue kesatuan meunyoe até dengki? Lôn deungoe, lôn deungoe peugah ureueng Klang kompak that. Ya, lôn deungoe-deungoe, bah, ya. Nyoe lam bak droen mantong lôn peugah, tapi bèk mong droeneuh. Bèk mong ureueng Klang kan, lôn deungoe, lôn jak-jak Malaysia. Ipeugah awak Klang kompak. Peue sabab kompak? Ilôn kan pikiran tu. Peue kompak? Hana dengki peundengki ureueng nyan. Peue ureueng gleh até mandum. Sehingga kompak. Nyan pih hana teu'oh. Mungkin hai ketimbang ureueng laén ka kompak ureueng nyoe ilèe kan. Ha, walaupun tetap peuriksa dalam na di saboh-saboh nyang sakét ulèe tu. Ha, mah je dah. Pokok jih alhamdulillah hana neupeudeuh lé Allah bak ureueng laén, ureueng droe hana kompak. Ha, dan neujaga tanyoe. Tapi tanyoe kompak di dalam kebaikan. Ha. Lagèe generasi sahabat. Soe nyang peukompak Muhajirin ngon Ansar? Islam. Asai untuk Islam, kompak. Asai untuk agama, kompak. Peue nyang meuseue hana that seunang, tapi nyoe peukat agama nyang ka cocok. Pakon? Karena cinta agama, cinta kebaikan. Saban lagèe sidroe ureueng chik, sidroe peurumoh ngon lakoe. Dua mupake sabe-sabe. Peurumoh lakèe taleuek sabe-sabe, neutaleuek keudeh. Padit kutaleuek, 1000 neutaleuek. Sidroe pih 2000 pih jeuet cit. Teuma nyoe gohlom kutaleuek. Bèk kapike han kuteujeuet, sidroe pih bèk neupike han kutheun. Ya, pake-pake. Teutapi watèe geuingat keu aneuk hana jadèh. Ya, ka ingat keu aneuk hana jadèh. Meusti teungoh mupake dua geuh. Teungoh meugui-gui, teungoh meucacah-cacah. Rhot aneuk lam lueng. Nyan geupiôh geumeugui? Ha? Mak rhot aneuk lam mon didik. Dan aneuk lam dikue bangun pake-pake, apa aneuk bum rhot keudeh lam krueng. Nyan kiban, bah meunan keudeh tampake lé dua teuh. Na meunan? Pasti kubah mupake jak grup jak cok aneuk keudeh lam mon ka, ya? Nyang mandua teungoh bahaya, bui, deuma ya, baki, deuma ya, ka tapui kah bacut nyan ka gét lom dua geuh. Pakon gét dua geuh? Bak peutimang aneuk kan? Pakon gét? Item gét bak peutimang aneuk, karena brat sayang keu aneuk kan? Geuhilangkan permusuhan, geuhilangkan mupakét demi untuk peuseulamat aneuk. Tanyoe tatem demi untuk peukong agama, hilangkan permusuhan karena sayang keu agama. Ha, cuman cara sayang tanyoe, udép ileumèe lé, po, teuh, dah sayang, bèk tapoh ureueng. Udép ileumèe lé. Ngon ileumèe nyoe udép Islam kan? Sayang keu Islam, udép Islam. Ngon peue udép Islam? Ngon ileumèe. Ureueng jahé nyan bèk na lé. Pakat ureueng nyan. Ha, bunoe ka lheueh peugah BMU. Nyan pakat udép Islam di. Nyan pakon uroe nyoe geutanyoe tapeuudép BMU. Ban pike nyoe meunoe sabab nyoe asai peugah keu sumbangan droe cok nyoe. Hai ka trauma, ka trauma ka lheueh keunong peungeut. Han cok teuh hai. Kok jai keunong peungeut uroe jih trok yakin, teuteupeu dudoe ka kon. Nyoe peue lom. Ya, kenyam meunan. Ilôn neuteupeue siat tanyan. Tapi han tu'oh pike dah. Han tu'oh pike. Karena idéh, tadi pike ayah sôk kaya. Lalu pike karena hai gubernur pinah jak keunan, ureueng jak keunan. Nyoe peugah hai, peugah bak ayah sôk. Bak hai ayah sôk, droe geuklik sit. Droe teungoh taklik, gob payah tapeuseungab. Lheueh masalah jadi trok masalah, sabai tanyoe watèe ka tateungku, droeneuh hana teungku, hana tu'oh lom. Yo biet ka tateungku, bak treb tateungku, baru tu'oh. Kiban persoalan kamoe teungku. Watèe jak beuet phon nyan meurencana keuneuk seumeubeuet-seumeubeuet, bacut-bacut meunan, ureueng peureulèe beuet seumeubeuet. Tapi watèe trok ka nyan mantong, ureueng mupake rumoh pih geujak bak geutanyoe. Geupake dua, dudoe ka trok bak geutanyoe. Teupakat mupake hana geupeugah bak geutanyoe. Teuléh teumaleuek ka teulah pih ka geujak bak geutanyoe. Ka jak peudamé keu ka macam. Roh jih teuh meunikah hana geupeugah bak geutanyoe, hana mupakak ngon geutanyoe, peue jeuet ngon nyan. Dudoe ka geupeugah pane, na hampa, teulah ku meukawen ngon jih pabrok akai. Ma pakon roh jih hana neupeugah awai kon? Ureueng nyang meunan sit, peue-peue hana jak peugah bak geutanyoe. Tampung sit. Cuman watèe sabe-sabe geupeugah. Na teuseuntuh. Watèe kalon kondisi, nyoe uroe nyoe, raphom tateupeue that. Nyoe uroe nyoe ka mulai beugerak, tateumé leupah peudeh-peudeh. Ha, watèe tajak, tatelusuri, leupah peudeh-peudeh udép. Man sidroe ka hase, dudoe lôn lumpa ureueng Aceh uroe nyoe ka lé ureueng Aceh jameun. Ureueng Aceh uroe nyoe teungoh geupeukaya kaya droe keuneuk peuleumah kaya bak ureueng gasien. Kiban cara droe bubak kaya, mangat ikheun droe ku kaya. Keupeue mangat ikheun kaya lé ureueng gasien? Keupeue mangat hebat ikalon lé ureueng hina? Nyang meunan rupa jih. Keuneuk lé buet. Nyang idéh, nyang klik-klik ju keudroe, seungab keudroe keunan, na sampoe seungab pih. Ha. Nyang keu meunan keujadian. Man tapeugah teuk. Hai na péng, bah péng, otsus nyoe, otsus jéh, ya Aceh. Keupeue tabahai nyan idéh nyoe? Uroe nyoe na ureueng Aceh, tem khanduri mulod. Watèe keuneuk meuneuk-neuk sie leumo, geupeugah proposal bak bupati tukang sie leumo. Keuneuk leubuet geuh meunoe bak DPR geuyue sie leumo. Keuneuk leubuet khanduri mulod pih geuyue bak DPR, geuwakili bak DPR. Keuneuk leubuet singoh, peue awaknyan tamong syeuruga, nyan han tamong syeuruga lé. Pakon meukhanduri tan lé, meuseudeukah tan lé. Seudeukah geupeugah ka urosan gob mandum-mandum. Meukhanduri pih ka lakèe ata gob mandum-mandum. Nyang droe han geutem lé. Nyoe meunan. Hai noe na teuh khanduri mulod, uroe nyoe ka na péng gampông. Cok péng nyan khanduri mulod. Di masyarakat meuhana di meukhanduri lé. Ladôm meunoe hai na ngon DPR, leumo DPR. Di masyarakat hana lé. Keuneuk leubuet teuh trok uroe akhirat, iran peugah han tamong syeuruga, ka kuwakili bak gob. Dia dah mulai ibadat pun kuwakili bak soe laén, tamong-tamong syeuruga, urosan soe laén aju. Ka gadôh budaya nyan. Budaya gotong royong hana lé. Meunyoe jalan lé peugöt, masyarakat tukang lheueh-lheueh. Lé geulong tiang, bagian leuet-leuet. Ha, meunyoe peugöt listrik, bagian cue taloe. Habéh seupôt gob. Watèe peugah tutue bagian pleuh bawot, abéh rot tutue, han jijak gob mandum. Hana soe nyang watèe reuloh jalan bantu untuk beramal. Gotong royong ka gadôh. Meugeupreh teuk péng. Óh lheueh nyan watèe na péng, ka meutamah gèt nanggroe, meupaké. Péng bantuan dosa, ya, keu bantuan desa, ka jeuet keu bantuan dosa. Barangkapeue gèt keudeh, kompak keudeh teungoh susah. Watèe ka na péng, meupaké. Ang ieng peureuseh gèt manoe. Roh gohlom tatiek breueh gèt keumeureueh bak roh-roh aju mantong keudeh. Kèk-kèk keunoe, kèk-kèk keudeh. Ban tatiek breueh, meuleu-leu bulèe aju. Ap ié meuleu-leu bulèe hidoi catok jih ka hu, ka keuhu ruweueng. Pakon? Ka na breueh. Peue sabab meunan? Hai, wajar manoe. Jak sikula tan jak beuet hana. Teutatip breueh ipeupake kan wajar ya manoe. Pakai ipeupake, pakai, kai tiep breueh pakai watèe na breueh kai meulét-lét bulèe. Hai manoe. Man pakan man manoe. Jak sikula tan jak beuet hana. Wajarlah binatang meunan. Ya, hai tapike, nyang ureueng meuteu'oh lom manoe. Meuteu'oh lom binatang hai. Beumeuhi keudeh binatang mangat takheun bui. Udah, ya, dah, hai, tapike deh, yo. Udah daripada sapu, gagal ilmu, gagal akhlak. Tumbuh di dalam kondisi yang tidak baik. Pendidikan juga bermasalah. Maka uroe nyoe, ata nyang hana-hana nyan uroe nyoe, bèk lé neuharap inoe. Ilôn ka lôn duek teupike keudroe. Ban lôn pakat ngon ureueng droe. Nyoe hana peue tapreh gèt nanggroe nyoe. Ulôn i Aceh, otsus po 2022 ka abéh. Hana trép lé ka abéh. Nyoe kaleueng ka abéh, ka likot, ukeue tinggai bèk ucut teuk sagai. Hana lé, hana peue taharap. Meudum ngon kana lagèe nyoe mantong-mantong paneng, watèe hana lé, hana peue. Geujeuet bubagaih aju seumike keudroe nyoe. Bubagaih beudôh aju. Nyoe bèk keudroe bantu bèk keudroe. Sosial bangun. Insya Allah, meunyoe sama-sama bangkit, selesai masalah. Hana payah trok kafé nyang bantu tanyoe. Boh inoe meunoe, ka deuh, nyoe siribèe, nyoe uroe nyoe barô, nyoe BMU lôn peugah. 16 boh ka rumoh, nyan geutanyoe takheun rumoh sederhana. Tetapi bagi ureueng nyan lagèe istana geuh. Yum 24 juta, tapi nyan istana geuh nyan. Barakallah abéh geuéh lam ié geuéh. Watèe ujeuen payah keu ija limbot. Kon lagèe geutanyoe, geutanyoe ija limbot model nyoe, merek jih. Nyan kon plastik ija limbot. Hai, kon plastik ujeuen. Hana weueh. Na cuco aneuk sama-sama limbot lam plastik. Ci pike meunyoe aneuk droe geuh nyan singoh-singoh maté. Ci ingat siat. Awai tanyoe maté, cuco toh cuco tanyoe singoh lam plastik ilimbot. Udeb lam masyarakat hana soe peduli. Sampai tuhai lam plastik. Tetapi meunyoe masyarakat nyoe ka peduli sosial, ka dimeu-Islam, han sampai cuco geutanyoe akan meuresiko meunan. Uroe nyoe tabangon budaya nyan. Meupeureumeun-peureumeun sampai keudroe-droe ju. Bèk tapreh kok palèe jih. Hai kok palèe, kadang-kadang ka hana jadi kok palèe. Ka irau ureueng tu. Katan, pun proposal lé, dudoe peugah kok palèe. Dudoe ka hana kok palèe, dawa-dawa. Dudoe katan. Ka meunyoe na, alhamdulillah, tapi meunyoe hana, tiang bèk tenggelam. Harus bangkit umat Islam. Tapi begitu merdeka, kekompakan ureueng Aceh, pesawat pertama buet ureueng Aceh, péng ureueng Aceh. Di sisi laén, teungoh geupike pat breueh geupajoh buet. Tetapi ngon kekompakan, geubloe pesawat. Uroe nyoe kon dek nan, ureueng Aceh, meunyoe bangkit sosial lagèe jameun. Phon pesawat nyang poi langèt Nusantara nyoe, meuh ureueng Aceh beuh. Peue kaya that ureueng Aceh kon? Kaya até. Meu-Islam ureueng. Seutia ureueng Aceh. Geutem bantu. Nyoe seubeuna jih mandum atra nyan buet Islam, buet agama ngon beuet. Peubeuet. Ya. Peubeuet bidang ekonomi, peubeuet bidang sosial, selain peubeuet bidang ibadah. Maka nyoe keuh keugiatan ileumèe nyoe peudeh sabe-sabe. Nyoe nyang peureulèe. Jadi inoe keuh, nyoe bèk lôn peugah nyoe, lagèe sot julu lom lé nyoe. Ha. Nyoe majlis taklim ni ka udeb baroe kan? Nyoe BMU nyoe. Untuk inoe lôn titip bak ureueng droe. Nyoe soe nyang tuha inoe, Pak Cik Bukhari. Bak droe Bukhari neujaga beugöt siat neupeudeb ata nyan. Kiban cara ureueng Aceh bangkit kembali. Uroe nyoe donatur nyang tetap cuma barô 300 droe gohlom trok, tetapi Seulalu hana piôh-piôh jeuet tabantu ureuëng gasien. Ci bayangkan meunyoe na 3000 droe mantong, ureuëng Aceh ka 3000 droe beuh. Na 3000 droe mantong lagée nyan, akan terbantu terus-menerus. Ha, maka nama harum ureuëng Aceh nyoe akan udeb lom. Uroe nyoe bék sampai ureuëng Aceh kheun keudroe ka gét kafé ngon ureuëng Islam. Ha, ka gét ureuëng laén ngon ureuëng Aceh. Bék meunan. Keu nyan tanyoe, nyan keu darah tanyoe. Rupa jih, watée tapeugét BMU, lôn lupa lam darah ureuëng Aceh nyoe terpendam darah para indatu dan leluhur. Watée tatot, rupa jih lagée tatot bak kayée geuharu, seumeubak langsung bangkit. Ha, cuma nyoe keuh tukang yub-yub sagai. Ha, tukang peudeb apui nyan, peuhu-peuhu sagai. Ha, cuma nyoe ka brat bulut nyang keuneuk tem ulée nyan doa. Seumoga ayah inoe kon kayée bulut. Ada bulut-bulut bacut, talayu bacut udeb lom. Ha? Layu, artinya semangat darah ureuëng Aceh yang sangat sosial terkenal, uroe nyoe bangkit kembali. Karena nyoe mandum terinspirasi dari kondisi dan masalah nyang na di nanggroe. Geutanyoe nyang tamita rezeki geutanyoe, Allah geupeugét ureuëng meularat, tanyoe tatamong syurga ngon rezeki nyang na bak jaroe deungon tabantu ureuëng meularat. Bersyukur ratanya, bersyukur tanyoe geubri harta lé Allah, walaupun bacut. Karena ureuëng Islam geupeurintah lé Nabi, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan sebelah biji kurma. Kan sineuk, meudeh nyoe tameuseudeukah keu meunan meusiôn. Hana geuyue preh na siôn geuyue meuseudeukah. Nabi peugah, "Siblah aneuëk kurma na bak jaroe, selamatkan dirimu dari neraka dengan sebelah biji kurma." Hai tueng lé ureuëng, bubuet keubaikan, manok itu na pahala. Nyang bék preh kaya sabe-sabe, sabe-sabe han seb. Pulai tanyoe sabe-sabe galak teuh. Ukheun galak that hana-hana dum. Pajan seb? Jameun roh na pangkai sijuta, han seb 20 juta. Teuka na pangkai 100 juta, han seb ka 2 miliar. Sabe-sabe han seb, mungkin le han seb. Nyoe tapike keu seb. Kiban seb? Lakukan terus-menerus. Tapi ramé-ramé hana bubu. Nah, cara untuk atra nyoe ci tabangun kembali. Meunyoe cocok. Oh, meuseuha neutem ilôn hana peue-peue seb, ilôn kali lôn peugah. Meunyoe neutem, alhamdulillah. Hana neutem, peue rugoe ma ilôn. Na pahala peugah kan? Hai tatem mampu. Ha, hana peue-peue seb. Cuma meunyoe neutem, droe laba, ilôn laba cit, laba magen. Hai laba yue-yue gob. Balu yue gob, ata nyang droeneuh peubuet. Ilôn lagée droen pahala neubi keu droeneuh lé Allah, ilôn keunan pahala sipakat gob. Ka? Hana neupeubuet droe pih ilôn keunan pahala peugah, watée peubuet pulo. Nyan teuk droe kaya nyoe, nyoe tapeubuet nyoe le pahala ayah-ayah teuk. Nyan ka dengki lom teuk. Ya, ya, keu le pahala gob. Nyang penting dijaga na pahala droeneuh, keupeue nyan keu le pahala lôn. Nyan ka geuyan tamong syeuruga teuk. Deh, tamong tanyoe mantong, nyan ka geuyan-geuyan deh. Gara-gara tanyoe meuseudeukah. Gara-gara droe meuseudeukah, gara-gara lôn peugah sih. Ya. Pakon tamong syeuruga, gara-gara kamoe meuseudeukah. Pakon roh kamoe meuseudeukah, kareuna peugah lé ayah, berarti ka tamong syeuruga kah gara-gara ayah. Tiga jeuet, tamong ayah ilée. Tiga. Ya meunan si Iron ka neudeungoe lôn peugah meunoe, Iron peugah sibak gob, neumagen julom. Agen kebaikan. Weh, uroe nyoe peugerak tu, tagen. Hana droeneuh laba pangkai droe, pala magen, laba magen ka jeuet si. Nyoe kan péng tan, péng pih han tajok, su pih han tatem, han tatem. Ka hana tajok péng kareuna hék tamita, tapike meu-irôh. Ma meusu pakat gob, pakon han tatem, na payah bloe su. Hana su, hana payah bloe gigoe, hana payah sewa. Pakat tamong syeuruga ngon musu-musu mantong, cako-cako ureueng mantong. Hai ka meuseudeukah, hai meuseudeukah, hai. Kadang tanyoe hana péng, tanyoe keudroe péng 100 ringgit tan. Tapi na ngon nyang deungoe haba geutanyoe 1000 ringgit na ka meuseudeukah, hai. Ka meuseudeukah 1000 ringgit. Tinggai tanyoe, kana pahala 1000 ringgit. Hai ka pane pahala 1000 ringgit. Meupéng keutat. Ka ira kuyue gob meuseudeukah 1000 ringgit. Man jih meuseudeukah ma Allah, "Man dalla ala khairin kafa'ilih," peugah. Soe nyang peutunyok gob ateueh keubaikan, saban pahala jih lagée nyoe peubuet. Rupa jih pangkai tamong syeuruga. Trok mak ngon su jeuet pangkai. Ka nyo? Dudoe tateupeue rupa jih ngon su jeuet si tamong amai rupa jih. Pakat-pakat ureueng na hareuta, meuseudeukah hana, pahala meuseudeukah hana tanyoe. Ngon su. Nyoe kon hareuta droe nanti peuteubiet gob datam lom. Hai lom sina jak peugah meunan, maka patih, ya, pane na, ya. Meunyoe awak Gurèe peugah nyan keu pangkai geuh nyan. Meunyoe ayah si nyan si keuneuk peugöt ayah droe geuh. Nyan peugah. Ha, ka deh, peusaban ju lé teungku jih, teungku jih. Ka peusaban teungku jih ju. Utai. Dosa ngon Allah, tai tamah pahala ka keuh. Nyang penting lôn lewat. Ya? Ha, mesti lôn lewat keudéh syeuruga. Ikheun-kheun bui lé gob ka lewat syeuruga. Hana peue-peue. Bui, bui, babi, babilah asal aku masuk syurga. Pun dah pikir dah dua ke. Anjing, anjing lah. Nyang iya tanyoe buet dosa. Nyan ada ipujoe-pujoe lé gob, teutap lam nuraka. Nampak? Ya, dikaji nyan, wallahu alam bisawab. Inti jih seuneulheueh, mari agen ileumèe, pakat ureueng laén nyang hana beuet jak beuet, mari agen keubaikan untuk tameuseudeukah, tabantu ureueng meularat, pakat ureueng laén untuk membantu. Maka malam nyoe, pertama secara resmi neuteurimong droen lôn lantik malam nyoe. Lôn lantik keu agen keubaikan. Keu agen. Hana seubeut bèk droen, agen ureueng seumeubeuet mantong. Hana ileumèe bèk keudéh, agen ileumèe mantong. Agen-agen moto ju, moto-moto gob ureueng ék keudroe gét nyan agen-agen. Ha, pangkai tai nyan, tapi bak agen-agen nyang mita. Tapi meuagen ngon Allah Taala 100% komisi. Ha, hana koh 5%. Peue ya tu? Inoe pike hana peureulèe trok akhirat leupah peureulèe. Taneuk gisa lom taneuk mita hana pat gisa lé. Antu teungoh mantong udép mulai ju. Ha, bak kaji nyan, wallahu alam bisawab.